sahabatku yang dimuliakan Allah, mengawali majlis ilmu ini, marilah senantiasa kita mensyukuri nikmat Allah. Allah yang menghidupkan kita, Allah yang mematikan kita, dan Allah juga yang menghidupkan kita kembali. Mudah-mudahan Allah akan kumpulkan kita nanti di yaumil akhir bersama hamba-hamba Allah yang Allah ridha. Amin. Salawat dan salam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Sahabatku para pencinta ilmu yang dimuliakan Allah, beberapa Senin yang lalu kita dalam pertemuan yang lalu kita sudah membahas, sudah mengkaji, sudah membicarakan tentang siapakah musuh-musuh iblis. Bila seseorang itu menjadi musuh iblis, berarti dia adalah kekasih Allah. Tapi ketika orang itu menjadi sahabat iblis, berarti dia adalah musuh Allah. Kita berharap kita akan menjadi kekasih Allah, bukan kekasih iblis. Jadi kalau musuh iblis sudah kita bicarakan, sekarang kita sambung di mana dikatakan Rasulullah SAW bertanya, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada iblis, dia bertanya, wa man rufaqauka min ummati. Iblis, aku nak tanya, berapa kelompok, berapa golongan sahabat engkau di antara umat aku? Berapa orang, berapa kelompok yang jadi sahabat engkau? Mudah-mudahan kita tidak termasuklah. Maka iblis menjawab, qala asharatun, 10 kelompok manusia ini menjadi sahabatnya iblis, kawan kancing dia betul lah. Awaluhum sultanun jair. Yang pertama yaitu pemimpin yang zalim, yang tidak adil. Kalau bercakap soal pemimpin, sebenarnya semua kita ini pemimpin. Sesuai dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum ra'in mas'ulun ar-ra'iyatih. Kamu, kata Nabi, semuanya pemimpin dan akan ditanya tentang siapa yang kau pimpin. Harus bertanggung jawab. Sebagai seorang ayah, barangkali kita pemimpin dari anak-anak. Nah, ketika kita tidak berlaku adil kepada anak, ketika kita berlaku zalim kepada anak, maka kita termasuklah dalam kelompok sahabat iblis. Ya. Seperti sahabat kita ni, Habib Syed Muhammad Al-Jufri. Beliau pemimpin dalam satu company, ya, banyak anak buahnya. Mudah-mudahan company beliau berjaya sukses, insyaAllah, amin. Nah, ketika dia berlaku satu kezaliman, dia berlaku tidak adil kepada bawahannya, maka dia akan dituntut. Ketika dia zalim kepada orang yang dipimpinnya itu,
maka dia termasuk sahabat iblis. Sebagai seorang suami, kita pemimpin, sultan daripada isteri. Ketika kita melakukan kezaliman kepada isteri, maka kita termasuklah orang-orang yang zalim. Dan orang yang zalim, pemimpin yang zalim itu sahabat iblis. Satu. Yang kedua, wasani binaun mutakabbir, orang kaya yang sombong. Jemaah yang berbahagia, orang pandai sombong, Allah tak suka, Allah marah. Orang bodoh sombong lagi marah. Orang kaya sombong, Allah tak suka, itu sahabat iblis. Orang miskin sombong, iblis pun respect dengan dia. Yang sahabat iblis itu orang kaya yang sombong. Kalau orang miskin sombong, itu Allah marah sangat. Apa yang disombongkan? Kalau orang pandai sombong, karena memang dia ada yang disombongkan. Ini kalau dah bodoh sombong macam mana? Diajar, tak mau, dinasihati, tak boleh. Saya nak bagi tahu, selalu saya sampaikan, apa definisi sombong? Apa itu sombong? Sahabat pernah bertanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, tolong jelaskan kepada kami apa yang disebut sombong." Maka Rasulullah menjawab, "Battarul haq wa ghamtun nas." Yang disebut sombong, yang dikatakan sombong itu, kata Nabi, orang yang menolak kebenaran. Orang yang menolak kebenaran dan suka meremehkan orang lain. Kita betul-betul nasihat dia. Kita cakaplah, ni contoh. Umur kita dah tua. Aku dengan kau pun kawan lama. Aku tengok engkau kan tak pernah solat. Bila lagi kau nak sadar? Bila lagi kau nak solat? Nasihat kita betul lah. Dia cakap apa? Engkau yang solat dia belum tahu di surga. Tengok, itulah orang sombong, menolak kebenaran. Engkau yang solat aja belum tahu masuk surga. Dan kalau jawab, betul, aku yang solat belum tahu masuk surga, tapi engkau tak solat, double confirm masuk neraka. Ya kan? Orang sombong, dia tak menerima nasihat. Itu orang sombong. Dan kita kalau berhadapan dengan orang sombong ni susah. Dia kalau dinasihati tersinggung. Berbeza dengan orang tawaduk, orang rendah hati. Orang kalau rendah hati, orang baik, bila dinasihati dia akan merenung. Menung dia, betul juga lah nasihat kawan ni. Terima kasihlah engkau nasihat aku. Kalau engkau tak nasihat aku, mana aku tahu. Tapi orang sombong, dinasihati, dia tersinggung, dia cari jalan, cari alasan untuk membenarkan alasannya. Itulah orang sombong. Dia takkan mengalah, saya katakan. Nah, kita kalau jumpa kawan macam ni, jangan. Susah. Dinasihati, kita tak ditegurnya besok. Padahal jelas-jelas salah. Itulah orang sombong. Menolak kebenaran. Betul macam mana pun kita, dia tidak akan menerima dia je yang betul. Itu dia sombong. Wa ghamtun nas, dan suka meremehkan orang lain. Anggap orang chicken lah, itu low class lah. Dia merasa dia high class, high level dia. Itu orang sombong. Kalau aku dengan dia tak level lah. Itu
pendapat kita tak diterima. Itulah. Ada pepatah mengatakan apa? Kalau kita miskin, cakap baik pun kita orang tak dengar. Tapi kalau kita kaya, kita kentut pun orang cakap wangi. Itulah dia. Itulah. Orang kaya, jangankan cakap, dia kentut aja. Orang lain suka. Dia kentut, suka orang lain. Tak apa, penyakit kasi keluar. Dia. Cuba orang miskin kentut, kau tak mengamuk kawan. Dan orang sombong itu, sealim apapun dia, walaupun hitamlah keningnya, tetap solat berjemaah di masjid, 5 waktu solat berjemaah, tapi dalam hatinya ada rasa sombong, suka meremehkan orang lain, maka surga haram dimasukinya. Orang yang sombong tidak akan masuk surga. Iblis itu kan keluar dari surga karena sombong. Abawa takbar, angkuh dan sombong. Betul. Oleh karena itu, ketika kita menjadi orang kaya, jadilah orang kaya yang tawadhu. Ya. Saya ingin pesankan firman Allah dalam surah Al-Qasas ayat 77, di mana Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya, surah Al-Qasas 77. Wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Apa kata Allah? Usahakanlah, buatlah apa yang aku kasih kepada engkau, apa yang telah aku anugerahkan kepada engkau, kau jadikan itu bekal ke akhirat. Nah, orang kaya itu sebenarnya sangat mudah masuk surga. Betul. Karena peluang dia berbuat baik itu sangat banyak. Peluang dia berbuat baik sangat banyak. Dia boleh tolong anak yatim dengan hartanya. Dia boleh tolong orang miskin dengan hartanya. Dia boleh bantu pembangunan masjid dengan hartanya. Itu kelebihan orang kaya. Tapi kita ingat, di akhirat, orang yang terakhir masuk surga itu orang kaya nanti. Lebih dahulu orang miskin masuk surga daripada orang kaya. Orang miskin dah masuk semua, baru orang kaya masuk. Ini kelebihan orang miskin di akhirat nanti. Orang miskin yang beramal soleh lah. Tapi kalau dah miskin sombong pula, dan miskin tak sembahyang pula, sudahlah, tak masuk neraka kau. Ya kan? Jadi orang kaya yang sombong itu sahabatnya iblis, yang suka meremeh-remehkan orang. Alah, dia siapa yang kau nak dengar cakap dia? Alah, tak pakai punya kawan. Kenapa? Kerana dia miskin. Sombong. Padahal betul yang kawan tu cakap, tapi kerana dia yang bercakap orang miskin, tak dengar. Jadi sombong itu menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Dan orang kaya yang sombong itu tempatnya jelas di neraka. Walaupun saya katakan sekali lagi, walaupun dia banyak ibadah, walaupun dia sudah haji, walaupun selalu umrah, tapi kalau di hatinya ada sifat sombong, Nabi mengatakan tidak akan masuk surga bila dalam hati orang itu ada rasa sombong. Maka sahabatku, hindarkanlah, jauhkanlah diri dari sifat sombong. Tak ada untungnya orang sombong. Wasalis yang ketiga, tajirun kha'in, pedagang yang tak jujur, pedagang yang curang. Itu sahabat iblis. Timbangan dimainkan, 1 kg tak cukup.
1 kg itu kan 1000 gram. Dia buat cuma 800 gram. Dia makan. Fawailul mutaffifin, neraka wil bagi orang yang memakan timbangan, yang menipu timbangan, ya. Pedagang yang tidak jujur, pedagang yang curang. Barang baik, ya, ditaruh depan, barang busuk di belakang. Bila orang beli dia campur. Itu pedagang yang tidak jujur. Yang ketiga, warabi' saribul khamar, peminum arak, pemabuk. Saya teringat dan pernah saya sampaikan dan selalu saya sampaikan, yaitu tentang salah seorang sahabat Nabi yang bernama Ibnu Mas'ud, kalau saya tak silap. Mudah-mudahan tak silap lah. Ibnu Mas'ud itu pernah berkata, andai kata ada orang mati pasal minum arak, dia mabuk, tiba-tiba overdose, dia termasuk dadah lah saya katakan. Dia mati pasal dadah, dia mati pasal arak. Kata Ibnu Mas'ud, sahabat Nabi SAW, tanamlah dia, kebumikanlah dia, hadapkanlah wajahnya ke kiblat. Silakan, tunggu 2 jam atau tunggu seketika, 2-3 jam lah, lebih kurang segitu. Mari kita datang ke kuburannya kembali. Silakanlah tuan-tuan gali kubur itu. Namun sebelum digali kubur ini, yang peminum arak ini, gantunglah kaki saya ke atas, kepala saya ke bawah. Lalu letakkan pedang yang tajam di leher saya. Dan saya akan sign. Saya bersumpah, galilah kubur itu. Pasti wajah orang ini sudah berpaling dari kiblat. Kiblat tak mau terima orang yang mati minum arak. Kata Ibnu Mas'ud, kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, aku bersumpah, andai kata tidak berpaling wajahnya dari kiblat, maka pancunglah leherku dan tidak ada keluarga yang menuntut. Kenapa? Karena Ibnu Mas'ud yakin akan hadis Nabi, di mana Rasulullah SAW bersabda, riwayat Ibnu Hibban, al-khamar umul khaba'is, arak atau minuman keras itu, dadah itu, ibu segala maksiat, punca segala maksiat. Faman saribaha, siapa yang meminumnya, la yuqbalu salatuhu arba'ina yauma, Allah tak menerima solatnya selama 40 hari. Fa in mata fi batnihi, andai kata dia mati, arak masih dalam perutnya, mata maitatan jahiliyah, maka kematiannya sama dengan kematian orang jahiliyah. Orang jahiliyah mati tidak menghadap kiblat. Orang jahiliyah mati membelakangi kiblat. Makanya orang yang mati minum arak, kiblat tidak terima. Kalau kita boleh hadapkan mula-mula wajahnya ke kiblat, maka tak susah bagi Allah menyuruh malaikat untuk pusingkan kepalanya dari kiblat. Oleh karena itu, ya, hindarilah. Innamal khamru wal maisir, arak, judi, bertenung nasi, berhalai, fajatanibu min amali syaitan, hindari. Itu perbuatan setan, itu pekerjaan setan. Dan kadang orang Islam demi menghormati kawan sanggup melanggar aturan Allah. Apa contoh? Dia diundanglah
dalam satu meeting ke, dalam satu acara ke, dia duduk di meja tu, tapi di meja itu disediakan arak. Dia duduk situ sebagai orang Islam, dia duduk situ, dia tak pergi. Alasannya apa? Kita kena hormat kawan. Hormat kawan baguslah, tapi jangan kurang ajar sama Allah. Apa kata Nabi? Kalau engkau beriman pada Allah dan Rasul, kata Nabi, tinggalkan majlis yang ada arak. Tinggalkan majlis itu. Sekarang satu contoh, ada orang minum arak, atau orang, katalah ni kata kita duduk satu meja, ada orang minum bir, ada orang minum arak, kita nak belah, kita nak pergi. Jangan bagi salam dengan dia, pergi. Jangan pula nanti, okey aku nak pergilah, orang minum lah, Assalamualaikum, haram hukumnya. Tak boleh. Karena dia sedang dalam keadaan tidak selamat, dalam maksiat. Kenapa kita doakan selamat sejahtera atas engkau? Sama dengan orang sedang mengumpat, orang sedang menggunjing, sedang mengumpat, tidak boleh diberi salam. Orang yang minum arak, solatnya tidak diterima selama 40 hari. Al-khamar umul khaba'is faman saribaha la yuqbalu salatuhu arba'ina yauma. Tidak diterima solatnya selama 40 hari. Bahkan ada ulama yang mengatakan ini hari dia minum, 40 hari ditolak solatnya. Besok dia minum lagi, tambah lagi 40 hari. Besok dia minum lagi, tambah 40 hari. Jemaah yang berbahagia, kalau sudah solat tak diterima, maka semua kebaikannya ditolak oleh Allah. Apapun kebaikan selama 40 hari, kecuali dia bertaubat. Sebab kalau solat sudah tak diterima, yang lain ditolak. Awal yuhasabu 'abdun yaumal qiyamah salat. Idza saluhat saluhat sairu amalu wa idza fasadat sairu amalu. Yang pertama Allah tanya di akhirat solat. Nah, kalau solatnya diterima, yang lain diterima. Nah, kalau solatnya tak diterima, yang lain ditolak. Nah, dia minum arak, minum bir, minuman memabukkan, Allah tak terima salatnya 40 hari. Apapun kebaikannya ditolak. Nah, kalau mati dalam keadaan itu bagaimana? Mati jahiliyah. Itu yang keempat. Wal khamis al-qatas, tukang fitnah. Tukang fitnah. Fitnah ni apa? Fitnah dalam bahasa Melayu. Fitnah dalam bahasa Melayu itu kita menuduh orang yang dia tidak buat. Itu fitnah dalam bahasa Melayu. Tapi kalau fitnah dalam bahasa agama, bukan menuduh orang, tapi ujian. Wa nabluukum bis-sarri wal khairi fitnah. Allah ciptakan keburukan dan kebaikan sebagai ujian. Jadi kalau fitnah, kalau bahasa Melayunya, kita menuduh orang yang dia tak buat, itu fitnah dalam bahasa Melayu. Tapi kalau fitnah dalam bahasa agama, bukan menuduh, tapi ujian. Itu fitnah, jangan salah faham. Ya. Dan diharamkan di pintu surga dalam kitab Wasiatul Mustafa, itu Rasulullah berpesan kepada Ali, ada tulisan di pintu surga. Apa tulisannya? 3 orang yang tak masuk surga, diharamkan masuk surga 3 orang. Siapa itu? Di surga tertulis dalam kitab Wasiatul Mustafa, anti muharramatun, aku diharamkan masuk, min kulli bakhil, orang yang bakhil, kedekut, harta banyak kedekut,
ada bersikal tahan jalan kaki, itulah bersikal direct dia. Kulli bakhil, orang yang kedekut, harta banyak tapi tak pernah sedekah. Wa aqun walidain, anak yang durhaka pada orang tua, diharamkan masuk surga. Wan namam, si tukang fitnah. Jadi macam mana pun dia solat, macam mana pun dia buat baik, kebaikannya itu tidak membuat dia masuk surga. Maka berhentilah. Memang fitnah ini memang luar biasa, sampai dikatakan apa? Fitnah lebih kejam dari pembunuhan, kan gitu. Fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan. Berapa banyak rumah tangga orang lain bercerai gara-gara fitnah. Ingat, dalam sebuah riwayat dikatakan, barang siapa merosakkan rumah tangga orang sampai orang itu bercerai, maka sungguh orang itu diharamkan masuk surga. Jangan main-main. Berapa banyak orang setelah difitnah masuk penjara karena fitnah rumah tangga orang rosak, karena difitnah orang berhenti kerja. Dosanya luar biasa. Allah tak akan ampunkan itu. Kenapa tak diampunkan? Karena dosanya menyangkut manusia. Contohlah, na'udzubillah min zalik, saya fitnah tuan imam kita, tuan Bilal kita, Haji Ngatamat. Saya fitnah dia, lalu saya taubat, saya minta ampun. Allah tak akan ampunkan kecuali saya yang minta ampun dengan beliau, karena dosanya menyangkut manusia. Kalau menyangkut dengan Allah, okey lah, ya kan? Kalau dosa itu berhubungan dengan Allah, okey, kita minta ampun dengan Allah, taubat dengan Allah, insya-Allah Allah ampunkan. Tapi kalau menyangkut manusia macam mana? Allah tidak akan, bukan Allah tak boleh ampunkan, yang salah faham. Apa yang tak boleh bagi Allah? Malaysia boleh, takkan Allah tak boleh? Ini bukan cerita boleh kita boleh, Allah tak mau. Kenapa? Karena itu hak manusia. Hak manusia. Allah tidak akan memaafkan, Allah tidak akan mengampunkan dosa yang menyangkut manusia antar manusia, manusia sesama manusia. Kalau dosa kita dengan Allah itu mudah, istighfar, taubat betul-betul. Tapi kalau menyangkut dengan manusia, Allah tak akan ampunkan kecuali kita yang minta ampun. Sanggup tak kita minta ampun dengan dia? Aku dah fitnah engkau. Itu. Wasadis yang keenam, sahibuz zina, orang yang selalu berbuat zina. Na'udzubillahi min zalik. Ya. Jamaah yang berbahagia, yang namanya iblis, yang namanya setan, itu selalu merayu, menggoda kita. Oleh karena itu, mari saya teringat pesan sebuah nasihat Rasulullah SAW kepada Sayyidina Ali. Mari kita amalkan, ya. Semoga kita terhindar dari bujuk rayu setan, iblis, dan kita terhindar dari perbuatan zina. Ya, di mana Ali radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mengatakan, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membaca surat Al-Ikhlas selepas subuh, ba' dan ghad, selepas subuh, apakah selepas solat subuh atau selepas subuh boleh, sedang buat kereta pagi boleh, naik MRT pagi boleh. Siapa yang baca surat Al-Ikhlas 10 kali selepas subuh, maka orang ini akan dijaga oleh Allah dari perbuatan maksiat, walaupun setan, iblis berusaha mengganggunya. Allah selamatkan dia. 10 kali baca.
InsyaAllah. Ya, tapi jangan lupa pakai bismillah lah. Karena adabnya itu baca surah, di awal surah pakai bismillah, jangan sekali baca. Ada orang sekali baca je, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Qul huwallahu ahad. Jangan gitu. Setiap memulai awal surah, awalilah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau pertengahan surah, cukup dengan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi baca 10 kali, tak habis pun 3 minit. Jangan laju-laju. Lepas solat subuh, lepas subuh, baca Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baca 10 kali. 10 kali baca selepas subuh. Apa kata Sayyidina Ali? Pesan Rasulullah, orang yang baca surat Al-Ikhlas 10 kali selepas subuh, dia akan diselamatkan Allah dari perbuatan maksiat. Walaupun setan itu, iblis berusaha merayu. Ingat ya, iblis itu hanya boleh merayu, kata Nabi. Iblis hanya boleh membujuk, dia tak boleh menyesatkan. Nabi, Rasul, ulama itu hanya boleh memberikan nasihat, hanya boleh menyeru, hanya boleh mengajak, tapi hidayah itu dia tak boleh kasih. Itu hak Allah. Tugas kita sebagai ustaz barangkali, sebagai orang tua, merayu, mengajak orang buat baik. Hidayah tak boleh. Andai kata manusia boleh kasih hidayah, sudah pastilah Rasulullah beri hidayah kepada pakciknya Abu Talib. Sudah pastilah Nabi Ibrahim kasih hidayah pada bapaknya Azar. Sudah pastilah Nabi Nuh kasih hidayah pada anaknya Kan'an. Jadi manusia, para nabi, para rasul, para ulama, para wali Allah hanya boleh menyeru orang berbuat baik. Tapi hidayah itu milik Allah mutlak. Sama kata Nabi. Setan hanya boleh merayu, hanya boleh membujuk, dia tak boleh menyesatkan. Dia tak boleh menyesatkan. Tergantung manusianya mau sesat atau tidak, itu dia. Kalau setan boleh menyesatkan, semua orang dah sesat. Kalau setan boleh menyesatkan manusia, semua orang dah sesat dibuat. Kerana tugas dia memang menyesatkan orang. Tapi setan tak punya kuasa menyesatkan, dia hanya diberi kuasa merayu, membujuk. Maka kata Nabi, pesan Rasulullah kepada Ali, siapa yang baca surat Al-Ikhlas 10 kali, sekali lagi dengan adab, jangan laju-laju, maka Allah akan jaga orang itu dari perbuatan maksiat hari itu. Walaupun setan berusaha menggoda. Ya. Wasabi'. Yang ketujuh, akilu malil yatim. Ini memakan harta anak yatim. Ini pun dosanya Allah takkan ampunkan. Hati-hati. Orang yang makan harta anak yatim, Allah takkan ampunkan dosanya. Kenapa? Karena menyangkut manusianya. Menyangkut manusianya. Saya kasih contoh. Ya. Ada orang meninggal ayahnya, berarti anaknya yatim. Okey. Tiba-tiba mamanya kahwin lagi, kan gitu.
Padahal harta anak yatim ni ada kerana dia masih kecil, ya, diserahkan sama mamanya, sama ibunya kan. Tapi ibunya tak jaga, kerana kahwin baru agak lupa, habis harta anak yatim tu, dimakan oleh suami isteri, tak tahu mana hak anak sendiri. Itu Allah takkan ampunkan dosa ibu itu, mak itu, kecuali anaknya memaafkan. Maka saya jujur, saya adalah orang yang tak berani. Orang cakap, ustaz, kenapa ustaz tak buat panti asuhan anak yatim? Saya tak berani, takut saya. Takut. Kerana rumah yang diridhoi oleh Allah, rumah yang ada anak yatim. Tapi rumah yang dimurkai oleh Allah juga rumah yang ada anak yatim. Tergantung macam mana kita berbuat kepada anak yatim, zalim ke tidak. Ada orang pelihara anak yatim, tapi macam hamba abdi dibuatnya, cuci piring lah, kerja ni tu buat dia. Jangan. Orang yang makan harta anak yatim, Allah takkan ampunkan dosanya. Kenapa? Dia tak cukup setakat taubat, istighfar, tidak. Dia harus minta ampun, minta maaf, minta dihalalkan pada anak yatim. Ya. Wasamin yang ke-8, Al-mutahawinu bis-salat, orang yang suka melalaikan solat, meninggalkan solat. Jamaah yang berbahagia, saya sedikit cerita tentang solat, ya. Dengarkan baik-baik. Kalau ditanya lah, tapi silakan tanya ustaz lain, ya. Saya tak cakap pendapat saya paling betul, bukan, saya tak cakap. Silakan share tukar pendapat dengan ustaz lain, maksud saya. Rata-rata kalau ulama Indonesia ke, Singapura ke, Malaysia ke, rata-rata saya katakan, termasuk saya sendiri, kalau ditanya, saya bukan ulama, ustaz aja. Itu pun dah takut-takut orang panggil ustaz dah. Kalau ditanya, ustaz atau tuan, apa hukumnya orang meninggalkan solat? Kita jawab, dosa besar. Itu aja, betul tak? Apa hukum orang tinggalkan solat? Dosa besar. Selesai kan? Siapa yang tak solat, dosa besar. Itu aja. Tapi ketika saya baca sebuah kitab, nama kitabnya Fatwa Armai. Fatwa Armai, iaitu fatwa dua ulama fatwa ulama dua tanah haram. Kitab tu artinya fatwa ulama dua tanah haram. Ditanya ulama tanah haram, tuan, apa hukumnya orang yang meninggalkan solat? Maka dijawab oleh ulama dua tanah haram, Mekah, Madinah. Kalau ulama kita kan tak tanya lagi, apa hukumnya tuan orang tinggalkan solat? Dosa besar, selesailah, baliklah. Tapi ketika dengan ulama tanah haram, dia tanya, tuan, apa hukumnya orang tinggalkan solat? Dia balik tanya, kenapa dia tinggalkan solat? Dia tanya. Kalau kita tak tanya lagi, dosa besar, selesai. Tapi itu ulama tanya, ulama tanah haram, kenapa dia tinggalkan solat? Ternyata dua jawapannya. Apa kata ulama itu? Kalau dia tinggalkan solat, dia masih merasa solat itu wajib. Dia tinggalkan solat tapi merasa berdosa tinggalkan solat, masih merasa bersalah tinggalkan solat, maka dia tetap Islam, tapi fasik. Islam tapi engkar, kufur. Karena dia masih merasa bersalah, dia masih merasa berdosa. Tetapi, ini dia pakai tetapi ini. Kalau dia tinggalkan solat merasa tak bersalah, merasa tak berdosa. Kan ada kawan kita tu, kau solat lah, kau dosa tu, jalan lah, yang masuk neraka aku, bukan kau. Tengok, dosa tau, dosa bukan nampak je. Tengok, orang yang merasa tidak bersalah kerana meninggalkan solat,
merasa tidak berdosa meninggalkan solat, maka muncullah hadis man taraka salat muta'ammidan faqad kafara jahara. Siapa yang meninggalkan solat dengan sengaja, faqad sungguh kafara jahara, kafir yang nyata, maka dia keluar daripada Islam. Kenapa? Karena salah satu yang membatalkan syahadat. Ini kan itu. Dalam bab membatalkan syahadat, bila seseorang itu merasakan tidak lagi wajib apa yang diwajibkan oleh Allah, batal syahadatnya. Nah, sahabatku, bila orang ini sudah kafir, apa selesai? Kafir saja? Tidak. Ada yang lebih ngeri lagi. Apa dia? Automatik pernikahannya batal. Kenapa batal? Karena syarat sah nikah itu Islam dengan Islam. Betul. Kalau satu dah kafir, macam mana? Tidak sah lagi. Kalau dia tidur dengan istrinya, jima dengan istrinya, maka sama dengan berzina. Kalau dia mati, tidak wajib disolatkan dan tidak dikubumikan di kuburan Islam. Itu menurut fatwa Arma'i, fatwa ulama dua tanah haram. Mengerikan. Makanya kalau ada kawan kita tak solat, kawan kita saudara kita tak solat, tanyalah, engkau ni tak solat, engkau tinggalkan solat, engkau sadar tak solat tu wajib? Aku tahu. Kau sadar tak dosa? Tahu. Kau rasa dosa tak? Dosa, aku faham. Masih Islam, masih. Tapi fasik. Tapi kau tahu tak itu dosa? Alah, dosa kau jalan. Dah. Kau tahu tak tu neraka atau tempatnya? Neraka banyak artis pun nanti. Kita happy lah, banyak jumpa Madonna ke, Leona Richie ke, sana kita jumpa lah. Buat main-main. Neraka nanti Jepun buat aircon lah. Astagfirullahaladzim. Betul. Hati-hati. Ya. Bukan setakat dia fasik, bukan setakat dia kafir, terputus tali pernikahannya. Bayangkan. Kalau dia tidur dengan istrinya, zina. Kerana yang satu sudah tidak Islam. Jangan main-main. Jangan relax brother, relax brother, relax. Ini neraka kau nak jawab relax apa? Yang selanjutnya, wattasi' mani'uz zakat. Orang yang tak mau mengeluarkan zakat. Jamaah, Ibnu Abbas mengatakan dalam kitab tafsirnya, ada 3 ayat perintah Allah dalam Quran yang turunnya bergandeng, tak boleh pisah. Kalau satu dikerjakan, satu ditinggalkan, tidak boleh, batal. Apa ayatnya? Pertama, ati'ullah wa ati'ur rasul. Taat sama Allah wajib dan taat pada Rasul. Kalau ada orang taat sama Allah, tidak taat pada Rasul, maka ketaatan pada Allah ditolak. Atau dia taat pada Rasul daripada Allah tak taat, maka juga ditolak. Yang kedua, aniskurli wali walidaika. Bersyukur padaku, kata Allah, dan bersyukur pada kedua orang tuamu. Kalau ada anak baik dengan Allah, solat tak tinggal, tapi dengan orang tua durhaka, maka amalnya ditolak. Ridallah fi walidain wa suqtillah fi suqti walidain. Ridha Allah tergantung ridha orang tua, murka Allah pun tergantung murka orang tua. Ya. Atau anak tu baik dengan mak bapak, dengan mak bapak baik, tapi dengan Allah engkar, juga ditolak. Nah, yang ketiga ni yang kita nak bincang dalam Quran, bergandeng terus. Aqimus shalah wa atuz zakah. Ya kan? Hampir semua ayat tu aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikan salat, keluarkan zakat. Dirikan salat, keluarkan zakat. Sehingga Ibnu Abbas mengatakan, kalau ada orang mendirikan salat tetapi tidak mau mengeluarkan zakat, padahal mampu, cukup nisab dan haulnya cukup,
tapi memang dia tak mau keluarkan zakat, solatnya sah tapi Allah tak terima. Bagaimana sabda Nabi ya, dalam sebuah riwayat dikatakan apa? Asara nafarin la balu salatuhum. Ada 10 golongan mereka yang mendirikan solat tapi Allah tak terima solat. Wasani yang kedua, warajulun yusalli wala yu'addi zakatahu. Mereka yang mendirikan solat tetapi tidak mau keluarkan zakat. Padahal dia mampu, cukup syarat, cukup nisab dan cukup haul. Jadi siapa yang punya rezeki yang Allah berikan lebih, cukup nisabnya, keluarkan zakat. Orang yang tidak mengeluarkan zakat itu termasuk sahabatnya iblis. Terakhir, wal asir allazi yutilul amal. Orang yang panjang angan-angan, tulul amal, berangan-angan. Kalau aku seandainya, kalau aku beli, mesti menangnya lah. Menang judi, menang kalau lah. Mana ada menang betul, orang beli nombor tu. Menang apa? Menang kalau. Kalau aku menang, seandainya aku menang, jikalau aku menang, umpama aku menang, itulah menang umpama, kalau seandainya jikalau. Kalau aku menang, aku belanja engkau. Seandainya aku menang kan, aku belanja engkau. Kalau aku menang, kalau sampai sekarang tak belanja. Menangnya menang kalau. Orang yang panjang angan-angan itu termasuk sahabat iblis. Bukan tak boleh berangan-angan, boleh berangan-angan. Tapi janganlah yang tak masuk akal. Darjah 6 tak tamat tapi tak jadi MP pula dah. Karut. Nah 10 inilah dikatakan fa'ulai ashabi wa ikhwani. Mereka itulah dari 10 kelompok tadi sahabat-sahabatku. Ya, mudah-mudahan kita bertemu lagi pada Senin depan. Yang benar dari Allah, yang salah dari saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan wa arina ittiba'ah wa arinal batila batila wa arina. Allahumma rzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.